Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Masjid At-Tanwir Banjarmasin menerima wan mengumpulkan serta menyalurkan zakat fitrah malam Rabu 9 April 2024. Dalam pengumpulan zakat fitrah nang dilakukan pada malam Idul Fitri 1445 Hijriah tersebut, kada hanya menerima baras gasan berfitrah, namun menerima pula duit. Hasilnya akan dibagikan pada warga di kawasan Sultan Adam, Surgi Mufti, hingga ke Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Masjid At-Tanwir Banjarmasin menerima wan mengumpulkan serta menyalurkan zakat fitrah malam Rabu 9 April 2024. Dalam pengumpulan zakat fitrah nang dilakukan pada malam Idul Fitri 1445 Hijriah tersebut, masjid nang berada tepat di samping Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini kada hanya menerima baras gasan bafitrah, namun menerima pula duit. Hasilnya akan dibagikan pada warga di kawasan Sultan Adam, Surgi Mufti, hingga ke Sungai Jingah, Banjarmasin Utara. Untuk memudahkan warga nang menerima, maka baras fitrah nang terkumpul dimasukkan dalam tas kantung bertuliskan logo Masjid At-Tanwir Banjarmasin, sedangkan duit dimasukkan ke dalam amplop. Dalam membagikan zakat fitrah ini, Panitia Takmir Ramadan 1445 Hijriah Masjid At-Tanwir Banjarmasin membagikan kupon kepada warga. Warga nang menerima memperlihatkan kupon pada panitia, kada hanya mendapatkan sekantung baras, namun mendapatkan pula duit nang dimasukkan dalam amplop. Panitia Takmir Ramadan 1445 Hijriah Masjid At-Tanwir Banjarmasin tetap menyalurkan zakat fitrah bagi warga nang kadada mendapatkan kupon. Namun mereka kada mendapatkan baras, hanya mendapatkan masing-masing satu amplop nang berisikan duit. Toko mana toko? Toko mana toko nih? Toko nih. Ada, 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 ada. Ya, ya, ya. Ya, toko. Ada. Tangan, tangan, tangan ikam. Di. Ketua Pelaksana Takmir Ramadan 1445 Hijriah Masjid At-Tanwir Banjarmasin, Alpa Fauzan, SH, MH, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, zakat fitrah nang telah terkumpul baik berupa baras maupun duit dibagikan pada warga, sebagian warga di kawasan Banjarmasin Utara nang benar-benar membutuhkan. Namun ada pula warga nang datang dari daerah lain nang kada mendapatkan kupon tetap mendapatkan zakat fitrah tapi hanya berupa duit. Ketua Ranting Muhammadiyah Cabang Surgi Mufti Banjarmasin Utara ini pun menyatakan bersyukur lantaran warga nang datang untuk mendapatkan zakat fitrah berjalan tertib lantaran panitia memberikan pelayanan nang baik pada mereka. Alhamdulillah, dari kegiatan 2 hari yang lalu kita sudah menerima zakat fitrah dari warga sekitar seputaran sini. Terus tadi ini malam dari jam 10-an, jam 10.15 kita membagikan fitrah dari warga yang membagikan dan kita menyalurkan kembali kepada masyarakat yang berhak. Ada berapa, Pak, yang terkumpul? Beras yang kita bagikan sekitar 600 paket kepada jamaah seputaran dan juga warga yang tidak memiliki bon, kita mengasihkan amplop untuk satu orang peserta yang hadir tanpa menggunakan kupon. Oh, jadi yang kada pakai kupon berarti dapat jua lah. Tetap dapat berupa Uang tunai. Uang tunai. Oke. Tapi kalau yang pakai kupon dapat uang tunai dan beras, Pak. Oke. Harapannya kayak untuk ke depan nanti, Bapak aja. Ya, alhamdulillah, insya Allah kita tetap membagikan ini. Semoga penyaluran dari warga yang ingin menyalurkan lewat Masjid At-Tanwir akan kita tetap kita salurkan kepada yang berhak menerima. Kewajiban kita sebagai sesama muslim kepada yang kurang beruntung. Alfa Fauzan berharap penyaluran zakat fitrah nang menyasar mereka nang memang membutuhkan ini bisa bermanfaat bagi mereka.